tahu baa caro anu urang di kampuang tu, ndak tahu urang kan. Ya. Nan ambo nan di Koto Pekanbaru kan basorang nan dari Sungai Asamnyo. Ya. Ambo mati aia, aneh, gitu kan. Jadi, apolah isian urang ko, lah pangana awak ko, eh. Tu memang silaturahmi, memang ziarah awak ka kuburan, apo kan. Jadi, batanyo-tanyo, ndak anu ati ambo doh, ndak nimo tu doh. Iya. Jadi, bakariah jo, awak sorang tingga awak lo lah, iya, suai kan. Pai. Tibo di Kiambang, ambo caliak urang pagi jam subuah. Tibo nan ado baurang sorang lah, lah sampai jam 8 ndak ado tibo. Tanyo ambo nan di Kiambang tu, Ungku Marajo Kancia mah. Ya. Ha, tanyo inyo. Ma urang ko? Urang manga? Iyo dah lah undang, macam dia undang dari ka Pakanbaru, baso ado pakumpulan di suo nyo Kiambang ko. Kan ado urang, oh, ndak ado, iyo nyo je kan. Jadi, batanyo ambo Ungku Rajo Kancia ko. Ungku di siko ko dipanggia Kiambang kan. Jo aia mato ambo kalua. Baru dari tu nan kecek Ungku. Iyo, ambo batanyo, Ungku ko dipanggia Kiambang baa? Ungku ari tahu je mah. Iyo, iyo, tadaruah timbul tu jo. Awak lah, awak lah arok, iyo. Nan kaduo lah susah payah, iyo, iyo. Jadi, sampai lamo tu aia nyo ado bakumpulan di sakali satahun. Tapi dalam undang ndak cocok doh, baa kok ado mato aia doh. Disabuik dek kato namo Kiambang tu kan. Jadi, ingin buat tatanyo, batanyo kan. Nan indak datang waktu tu, Ungku Kuniang Sawin tu datang tu. Salabih datang. Tibo lah ingin nyo mau tahu, apo lah isi anu, Ungku Kuniang Zubir duduak tu tu. Ya. Ungku Kuniang Zubir, Ungku Kuniang duduak tu. Ambo pai ka Kiambang, ka mato aia tu, ambo duduak. Nan tagak waktu tu, Ungku Di Umar, Ungku Kuniang pernah tutuik, Kuniang Zubir tu. Di Umar nan nama jadi nan Haji nan maningga tu. Iyo. Ah, iyo. Tu di Tanjung itu. Iyo. Jadi, ambo pai nak ka muko jo ambo tantang Ungku Kuniang tu muko. Ndak talok ambo talah tu doh. Dek awak lah lain anu itu niaik itu. Lah lain nafsu, ya. Dalam jo undangan ko. Ya. Amo kasuik, ya. Iyo. Jadi, nampak-nampak politik yo mah. Saminggu sudah tu urang ziarah mah. Ya. Tibo di Calo Putuih Gajang, Calo. Putuih mah badabuak-dabuak, sinan lah kanai dek manah guru tu. Ya. Ndak sapernah Putuih Gajang tu doh. Yo. Dari kayu dulu takana awak lai. Ya. Ndak pernah batapuak nan tu basalisiah ndak ado doh. Awak tibo dinyo baru putuih. Yo, awak lapeh di nan urang badabuak lekang. Alah. Ah, tu lah. Lapeh tu lah kalua. Yo. Ambo lah TV mah caliaknyo. Sasudah tu. Awak pai. Pai jo tu. Yo. Ah, lapeh kaja dek Kiambang, salah anu ye je, ambo. Yo, nah jo. Putuih kan. Cubo bayangkan, basi, sa putuih kan? Ya, ya. Kiramaik ke, anu, kiro lah. Nyo dakek, arah pulo tu. Awak, yo ka kato guru tu, yo, pacik ane. Dalam wirid awak, anu ko, di Indaguang tu surau. Iyo. Kini lah kuat, eh. Singgo terbuka jo kaji, anu lah, maduk lah, adab lah. Iyo. Tapi pabilo ado patikaian nanti, pacik kan jo masing-masing tu. Sampai kini awak sahabat patikaian anu mah. Iyo. Ndak mampia awak ka suo tu lah sampai kini. Iyo. Bukan ni, deno ya. Ya. Abuan ti ka suo lai. Sabab paretong guru awak tu lah tarang awak dulu. Sampai kini lah ilang lah awak. Mampia suo tu. Dah. Itulah patikaian Buya Haji jo anu lah, saudara Nai ko jo sano. Jo Tengku Kuniang. Iyo, Kuniang, iyo. Ha. Singgo mati Tengku Kuniang je dah bararauah cek anak awak. Anak awak pakiah lah surang mah. Nah, kamba tu, samadan tu pakiah tu. Diadap je dek anak awak ko, tu awak tanyo dek anak awak ko, alih baa nyo, ungku ko. Ni nampak parah maningga ayah. Bararauah ko. Saya kan lah guru gadang kan. Inyo kan jin ado dek nyo. Nan tu inyo ibarat lilin nyo kan. Iyo. Nyo lah minta maaf ke anu ko. Iyo. Ke kakak ai ko. Tapi maaf lua ado nyo. Iyo. Oh. Di dalam baratiak, yo. Dalam baratiak. Kuniang Zubir mah, Dang? Iyo. Kuniang Zubir, yo. Wah, payah ko ningga kecek awak. Anak awak sandiri, sinan mah nyo mah. Alah bujang urang, kan. Ayo. Inan. Itu mangkonyo pancong di lua, papek di dalam, kono babayo. Iyo. Oh, tu mano gitu. Iyo, inan. Ajak tu, ambo ndak ado suo. Ado. Ambo dulu jo, muko sejarah ambo tu. Itu sejarah. Muko ado. Buya Sungai Saman. Oh, ko ziarah ado, ziarah. Ambo ka pindah. Yo. Waktu sabalum pindah tu, ambo batanyo ko angku tuo, Angku Mudo Ismail. Yo. Di surah ni kan ambo sado. Mato aia Sungai Asam tu ciek tu dah. Iyo namonyo nyimpang. Ah, nyimpang. Nyimpang. Awak sandiri pun nan Ambo tanyo lo, awak dek batanyo ko, yo ko. Ado urang gantiang. Yo. Labai nyo tu tu. Yo. Pernah mato aia tu. Yo, nan nampak. Dia tu kan maningga di rami anu, tarik. Tarik, eh. Tapi jan dibaco-baco lo tu, ha. Iyo lah, kecek tadi ndak usah baco. Ah, iyo. Yo, cengkau awak lah, yo. Jadi, bukan awak mambuek, ndak, awak mancaliak lahia sampai anu, eh. Fakta yang bakato tu. Oh, kawan ni nan lapiah tu, iyo, iyo, sabuik di Kabaru ni. Di ma kaji, di kaji pacian, kaji pangai jan ditubian ni, Bang. Ambo nan sandiri pernah tajadi jo, ado ungku manaro di surau Pincak Basi di Lia Sincin tu, kan kini mau pindah dah tu. Ya. Suo ngenek tu bagayun di jo, jam 5 malam. Ya. Sanjo tu, bagayun. Jam 5 sore. Iyo, sore. Ha. Ya. Wah, mah di ateh tu sado mah di mato aia kan pindah baduo, ambo di Sungai Asam baduo, nak Sincin. Ya. Urang rami nan nak ngaji Quran gitu. Ya. Bagayun suo ngenek tu. Pagi tanyolah ka ngaji, bia tu, urang ningga lah, bia urang Naro tu, urang nan laweh. Ai, urang Pauah Sincin. Apo tu, ya? Bagayun suo ngenek tu, suo gadang nak baa, baru ciek tu. Boleh jak imong nak ado, urang nak ado ampek. Gek kembang datang mah, siak. Ha. Mupai, sudah mangaji, mo langsuang pai ka kembang, batanyo lo ka Rajo Kancia tu. Ya. Aneh, keceknyo, gek kembang datang, suo nak siap ka itu alasan, eh. Ya. Tanyo ni ka Rajo Kancia, untuang nak campan ni gek kembang datang iyo tu. Oh, dah tunggu. Pintu masajik kembang tu dibawa ka suo nak tampang musyawarah tu. Memang nyo ketua siko. Astagfirullah. Ari tu pindah mo jo. Ari tu pindah mo. Ari ceknyo, ambo nyo pindah tu, kama tu pindah? Ambo pindah kembang nyo, ku Sidi Sapa mah. Ya. Yo pindah. Bang, nak mato aia ka pangka nah pindah aja kan. Ndak je ambo. Malawan. Awak sajak tu lah taso nah tu. Iyo. Namuah bacaruan tu namuah tu. Dulu pernah awak mimpi. Iyo. Jo Buya Sunan Roneh. Awak ingin batamu taruih deh, jo awak cari taruih. Asa basobok nyo mailang, asa basobok mailang. Awak batanyo, ndak batanyo ke kuah, Iyo, iyo. Manamu aja taruih. Sudah tu dek lamo, punyo rumah, eh, di ateh anjuang, parasaan awak tu. Awak turuik tu. Inyo anu ko, inyo baru nampak urang duduak, "Assalamualaikum," kecek awak, dibayia tagak, dibayia mambuah jak di anjuang tu turun. Ulek lantang tu ruang awak, dibayia lo tajun turun. Awak cak tagak awak. Rasiah ko yo tagak awak. Dah ado. Patu inyo lari lu baliak. Kacau jo. Dek lamo kalamo, apo dapek lo awak di surau, ndak dapek lagi lai. Abu. Disabuik ayaik sayaik, ndak lo dapek lo awak duo pagi dah, tantu lo awak, ndak yo, dapek lo awak ayaik yo. Limo ruhnyo. Duo tantu lo awak pagi. Kini lah ilang lah. Betul lah. Kalau gek kembang tu awak 100% yakin, Pak. Bang, yo. Dek sensal di tabawan itu lo. Tu mangko taso lo, kaji nan sinan tu. Jauah beda taso lain nan kini tu. Yo manyimpang makna. Yo kan memang kaji itu yo nyo. Caro jalan nyimpang. Bacaroan. Bacaroan. Ya. Wah, kini ko kacau jo tu. Ndak, ambo lah paham memang itu. Kakawannyo di, sadangkan di Kamih patang tu kini kacau ni tu. Kawan lah bapro-pro ni. Ah, cak anu lah lai ko. Tuanku Marajo, Tuanku Epa lo lai. Ah, iyo, Epa tu. Iyo. Lah Tuanku Epa kan anak Tuanku anu pa. Iyo. Tuanku Sundaro Nai. Iyo. Nyo ke agak ko lo sejarah dulu tu. Nan Khalifah ko bikunyo ke anak sendiri. Iyo. Nan Tuanku Marajo ndak wajar doh kecek. Iyo, iyo. Ke ne nyo kamanakan anu adiak mah. Iyo. Iyo, adiak eh. Nyo adiak akak surang. Khalifah ko anak eh. Ah, nan Buya Haji ko ikhlas eh ka anak eh. Iyo. Ah, nan Tuanku Marajo sampai kini tantang eh. Semuanya ndak manarimo eh. Iyolah, bapro-pro, Pak. Ah, tu kanai lai banyak nan manyimpang lai. Iyo. Kalau bakaji awak mangangki lagi, eh. Mangangki lagi, eh. Ha, kan ado pusako ungku nan mambuang tu di ma tu? Hah? Nyo agak. Nan mambangkak tu. Kok tibo urang di arah Jalan ka Gantiang Patigo. Manimo murid pakiah, eh. Kok tibo urang manimo murid pakiah. Iyo. Apak ko diimbau, eh, nyo. Iyo. Apak. Ha, tu lah. Pak, kini apak mano, Pak? Nan ambo anak urang, Pak. Kini apak mano? Ah, iyo, kan cak lah itu. Ah, kan cak tu. Karajo samo je lah, kan. Tapi tibo dek nan anak ko ikhlas luruih, nan dek apak indak. Itulah, hanyo kalau ziarahnyo kuruak elok. Iyo. Kalau ziarah, kuruak, salain macik. Macik. Cik. Sejak sudah tu egah lah. Ah, sudah tu mau egah sakai. Misalnya, mirip di Indaguang dah. Nah, di tamuang Kumato Aia mirip Indaguang tu, nan pulang kami Kumato Aia nan kin. Tu suo nan dijajaknyo, suo Indaguang tu. Iyo. Kumato Aia. Sabuiklah di Katapiang bajauah eh tadi, Katapiang di ma ko, di Kambiang Ampek tu, Tabek, kin-kin tu. Ka Indaguang tu, wirid tu Tanjuang Basuang, pagi je pulang urang je, wirid tu. Pulang di balai, eh. Langsuang ai ka surau tu, tu nyo lai lah pagi baliak tu nyo lai. Di Pauah Lubang Nawa di anu tu, di Katapiang tu. Nan tu, suo Indaguang ko dulu tu, sado. Suo Indaguang arah ka Buak Maturun? Indak. Ah, di anu, di Jambak masuak. Oh, Jambak, eh. Jambak luruih ka arah Katapiang. Lewat Ambon Paneh ni ko. Ko Sutan pernah tingga namo nak? Sutan ma? Ko Sutan bagian di Suminggiang je, yo. Pernah nyo nyabik ni tingga sinan tu. Ko Sutan. Yo. Ado tu Ko Sutan nak. Anu, oh, Sutan, Sungai Sigah tu ndak? Hah? Sungai Sigah mah ndak? Yo, arah ka Sungai Sigah Pampek. Ayo tu. Ah, iyo tu. Ayo, mu di nan bini lo ningga. Ka banyo. Bini lo ningga. Ningga bini, kapuak bini, eh. Ndak, tu lansia bini. Itu ndak. Yo, di makasuik ko di Tajun kecek ko atau di Indaruang? Di Indaruang, di Indaruang, iyo, itu tu nyo. Dulu kalau lewat anu, Duku anu, eh. Ah, Indaruang Padang berarti. Oh, Padang. Indaruang Padang. Itu kan Tajun, Indaruang kecek atau di Tajun? Iyo, iyo, Tajun Indaruang lah namo, yo. Iyo, Tajun Indaruang. Indaruang Padang. Ayo, Tajun Indaruang lah namo, eh. Indaruang, Pampaneh. Anu, Pandeka Gani ko tasabuik tu, nyo baguru Ungku anu tu, Ungku Jamari. Kamaru iyo nyo tu. Di Sikabu. Sikabu tu, yo. Sikabu tu. Tu batanyo-tanyo. Juo, eh. Sikabu tu. Iyo. Padang. Sekarang ni, yo. Iyo. Singomolbang pusek ko. Bagantuang manang tigo bagai anu, eh. Apo? Guru Angku Jamari tu. Ambo pernah yo mandanga kaji, yo kan. Kaji anam namo deh. Di ma lah tu kaji anam. Di Sikabu tasabuik banyak. Iyo. Dek tukang ganduah. Tukang ganduah. Gani, Pandeka Duani. Ndak ado lah anu nyo. Sirih kan, anu ka sirih kan, ah, tu di Wan Sani tu. Tukang ganduah. Tukang ganduah Wan Sani. Iyo, duo tu. Tu si anu, Labenek. Iyo, Labenek. Jalan bacacaruan tu. Kalau lillahi ta'ala lah. Ah, iyo, buat cak. Iyo. Tu dibimbiang dek guru sampai kapan ni. Awak ado calian nan lalah tu kadang bacacaruan. Di nan bakecek awak tadi, nan kurang salasai, ndak ado iyo lawan awak tu. Iyo. Lawan ado lah. Kama pai tu apo lawan ado. Iyo, ado iyo. Iyo. Oh, sinan nan caliak jo. Kadang-kadang malakok, eh.